Moya Ngcwele. Ulivumba. Elimnandi. Jesus. Hallelujah. Go, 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 go. Jesus, Jesus. Bulisile kodata bonke, ngibulisile kotamkhulu, omama, omakhulu bethu, bulise iyouth yonke, abantu abatsha. Haleluya, haleluya. Our lives will never be the same after singene apha. Ndibulisa ngegama elihle lomfeli wethu uYesu. Umakoti wakatata uSomthemo, ndisindisiwe. I love the Lord so much. Bulela nje basebukhoneni benkosi. Haleluya. Sibulela nje ukuzokubekwa kule ndawo. Sibulela uThixo Ameni. osithatha wasizisa. Andarabasaka. Akungomandla amntu. Khona into ebesizoyithatha, asizisanga nto, kodwa khona into esizoyilanda. Siguquka, siphuma sivuselelekile, siphuma impilo zethu zintsha, siphuma sine-transformation, siphuma si-renewed. We thank the Lord so much. Sibulela imfundiso. Haleluya. Siyabulela kakhulu uThixo ngokuba esithathe wazosibeka apha. Sithi inkosi kakhulu. Amen. OnguJehova. Igama lakho. Wena. Thini Thixo. Hayibo. Awuzomlilo. Adaya. Shaka. Thank you, Jesus. UJehova. Aphileyo. Izinto zakho zizodwa. Shu! Shu! Kuwe hlakulayo. Rakatarabosikata. Mandarababosikata. Thank you, Jesus Christ. Ungumlilo. Thank you, Lord. Shu! Sibonge bathandekayo, sibulisa ebandleni lonke, komakhulu bethu, omama abadala, leadership yebandla lonke, otata bethu, leadership ye-youth, otata, omama nabantwana abancinane Sunday school. I love them so much. Abona basenhliziyweni yami. Kwindawo zonke sithanda ubeka kuzo imvuselelo, ngikuqala ukugcwala uSunday school. Xa ungayiqondi lento yenzayo, ungashumayela ivesi ubungayiplananga, ubungayinikwanga nguThixo, ngoba udelela abantwana. Kodwa xa uso ngoba uthunywe nguThixo, uthetha lento noba kusebantwaneni. So I love them kakhulu. Nathi masibulele lithuba, andifuna uwaste amaxesha abathandekayo, seyalinkile bootata bam, nindixolele, andikwazi ukuthetha into enintsi, andikwazi ukubulisa kakuhle, kodwa senza amazwi ombulelo ootata bethu, mfundisi wethu. Bekunganyanzelekanga uba kume thina namhlanje, kodwa siyambulela uThixo noba besibona ootata bebebhizi phakathi evekini. Inkosi sithwele ngendlela esisimanga kule veki, sivuselelekile. Sizowabhala phantsi tata lamazwi. Thank you so much. Besithandaza sikhala, we are looking for the fathers uThixo nosinceda ngazo zingajikelezi kuba zibona isipho. Amen. Mna ndirevived, mna ndivuselelekile, ndifunde nto kule nto ndizayibhala phantsi. I wish that beke saqala nje siyirekhode, but I will write them down ezinto ozinothileyo mfundisi wam. Zezinto uThixo sezithethile ezinye kum, uyaconfirma ngatsho uba kufuneke sigade le nale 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 ngoba kukhona idanger eplaniweyo ahead, so kufuneka ube careful somtsewu apho uyakhona. Noba besitsho uSam sithi ungandixeli uba ndiyenza ntoni ngokweprofession, andiyifuni loo nto, kodwa ngenxa yenkonzo abantu abatsha ndiyakukhulula ngeyithethe just to motivate them that sishumayela si-excela nangapha. Amen. Ukhe ndathetha into ende, ndiyawudiverta kwimessage endiyithunyiweyo. Ndicela nindivumele ndithe enkosi ngokuba nithemba uThixo wethu uba makazothetha eCentral. To be honest, inkosi siyayibulela uba sifike kule local church. Khona into eninzi esiyifundileyo, khona into eninzi esiyitholeyo. It was not easy, kodwa inkosi sithwele. Amen. Joel chapter number 2. Ngenxa yamaxesha bathandeka, andizuba sangena kwenye yezinto. Joel chapter number 2, uzosifundela mama wam, uqale kuverse number 23. Waka akazulwa ngenxa yami, ngenxa yami, ngenxa yami, iwala phakade, liwa iwala lapha laphakade, wakazulwa wakazulwa Zulwa ngenxa yami, ngenxa yami, iwala phakade, liwa lapha laphakade. Sindisiwe ke bangcwele, ndamamkela uYesu. Noba simile apha siziswele ubabalo, i-leadership yam yonke iyawe ngoba ndilapha namhlanje, umfundisi wethu. Amen. Amen. We have received i-blessings zabo, sithandazelwe, siyabulela imithandazo. Kukhona abantu bebeme nathi emithandazweni, siyayazi noba bengekho phakathi evekini. Kukhona nomama omakhulu abandisikeleleyo kakhulu, bebekhona apha phakathi evekini. Liphiwe libandla, uThixo unento enintsi ayenzileyo kwelibandla nayivuseleleyo. Cela nindivumele nje ndigqibezele nje just few minutes of your time. Verse number 24, qala ku 23, sorry. Verse 23. Yes. Nani nyana baseZiyoni, Ewe nyana baseZiyoni, gcobani nivuye kuYehova uThixo cela ke wenu. Mamnkonzo uthi nyana baseCentral. Nani nyana baseCentral, Cela sithethe sonke endlini, nyana baseCentral. Nani nyana baseCentral, Ewe. gcobani nivuye kuYehova uThixo wenu. Gcobani nivuye kuYehova uThixo wenu, nothi kusomtsewu, nothi kumprofethi otheni owaziwayo. Kodwa nivuye kubani? KuYehova uThixo wenu. Thixo wenu, ehe. Kuba uninika umyaleli wokuba kubekho ubulungisa. Anihlisele umvumbi imvula ethambisayo nemvula evuthisayo ekuqaleni. Nemvula evuthisayo nethambisayo ekuqaleni. Zozala izanda yingqolowa. Iphalale iwayini entsha nayioli imikhombe yokukhona. Cela ushiya esisithembiso uThixo athi mandisithethe. Selatter rain neformer rain. Sivala nje eMdantsane Central bomakhulu kukhona iformer rain kukhona ilatter rain. uThixo uthi namhlanje uzoshiya zombili siyathandaza. Kukhona imvula esike seva ngayo kwelibandla. Bakhona abadala abayaziyo abake bayibona. Kube khona nemvula esingekayiboni esizoyibona namhlanje. Oh haleluya bathandekayo. Oh amen Central. Namhlanje ndizowuzisa nje le promise ephuma emlonyeni kaThixo ekuba kukhona ioyile ezoshiyeka ebantwini baseCentral. Ayo oyile nje yodwa yi-oyile newayini ngoba izolo besithethile ngale wayini. Praise be to God. Kukhona imvula engathi ayiqondakali makhulu ngoba ingathethwa likhehlekazi litsho lezantsi ingangathi ayinanto iyenzayo le nto uyithethayo mfundisi wam kodwa noba imvula engaqinisekanga engavathiyo hayi madoda noba imvula etsho kancinci kodwa kunento zoshiyeka iyenzile. Haleluya. Ndithe kukhona abantu abadala apha abazothi xa bemile bathi uYesu yinkosi engadanga bakhwaza kodwa into abayithethayo ibe nento eyenzeka eyenzayo kwi-kingdom of darkness ngoba le nto ayidingi voice le nto ayidingi khwaza kwam le nto ayenziwa sisipho somntu othile kodwa yenziwa ngumntu ophila impilo engcwele ekhathwa nguThixo ngoba i-holiness inento eyenzayo ngeke yenziwa ngabantu. I-holiness inento eyitsalayo engenotsalwa sisipho samntu. Haleluya, oh haleluya. Nekhwaya xa ihlabelela mayihlabelele yambathisiwe Nashumayelayo ashumayele enxibe le gamente emhlophe engenachaphaza. Ezinye zezinto awuzuzithandazela kodwa zizotsalwa yiholiness, zotsalwa yiholiness. Le mvula ke ezayo yiformer rain. KumaHebhere ithi iBhayibhile ebethetha ngabaprofeti, nangemihla yethu uthetha ngonyana. Ngexesha lethu kuvela unyana, bafa abashumayeli, kuvela uYesu, bafa abantu, kuvela uThixo. Uthi uThixo namhlanje eDantsane Central ngizolethisa imvula eyokuqala. Laa mvula yadala izulu nomhlaba izonetha namhlanje. Imvula yokuqala neyesibili, the former and the latter. Kwakwenzeka into engazange yabonwa eSouth Africa ngoba abantu abalapha namhlanje mabanethe bezozivula zimbini, angeke baphinde bashiyeke benjalo. Liyeza lo xesha and ibhalile zenu ziyogcwala ntoni? Ingqolowa. Zozala izanda yingqolowa. Iphalale iwayini entsha nayioli. Imikhombe yokukhongozela. Ithani siyakhongozela namhlanje. Siyakhongozela namhlanje. Ngicela sithetheni izovala ungawazi. Siyakhongozela. Ndicela sibe prophetical ngoba le mvula yokuqala imvula yabaprofeti ebethetha ngee-prophets. Now ibandla funeke libe prophetical libe nomntu omamelayo novayo uba kukhona into ezayo ingozi ebandleni. Now abaprofeti baliliso lebandla. Now eli xesha ke madoda ifounder eli xesha sikulo libonile before lifike ngoba beli-prophetically and apostolic. Now ibandla lizohamba ngegamenti yobuprofeti. Andithethi ngezinye iiprofethi bathandekayo, andizuthetha kuloo nto silapha. Now ibandla funeka libe prophetical, limamele ixesha lithini ixesha ngoku. Akukhonzwanga siqhelo, akukhonzwa ngoba ungubani waphi, akukhonzwanga status, kodwa kukhonzwa ngengozi. Kukhona abantu afuneke bafihlwe, sizothandaza ngomasithathu. Kukhona abantu afuneke bafihlwe, bayolanda i-former rain, abanye bayolanda i-latter rain. Kukhona imvula esingekayiboni eyothi, kukhona into esingekayiboni. Sivile ngehistory kodwa kukhona into esingekayiboni. Akasatha liyandiva bathandekayo, kukhona into esingekayifumani, kukhona into efuneka iyolandwa emthandazweni. Kukhona into ethi noba sithi sesiyiplanile ingoma kodwa i-latter rain ithi yekeni le former song, kukhona ingoma entsha elandwa emthandazweni. Kukhona imvula esingekayiboni. Haleluya! Le nto siyaziyo ngeli bandla ikhona singayaziyo, ikhona singakayiboni. Nivile kwaluleka isifomo wamphilisa apha, kodwa khona into engaphaya, kukhona into engaphaya. Aba baprofethi bayolandela ibandla. Kendili mamondorobosata kula mama sika kurababa santa. Uyabona abantu abamise ii-aerial zabo aba-connected ngoku bayayiva le nto izothethwa nguThixo namhlanje. Ungawari uba ingathi ayikavakali, kodwa kukhona into ozoyibona after this revival. Ayovuselelo yabantu abatsha nje le, yivuselelo yebandla. That is why bathandekayo siphendula laa mbuzo othi, will you not revive us, oh God? Ubungenosivuselela naThixo, zothi mna ikhona imvula ezayo noba ifu lingangesandla, imvula enkulu iyeza. Noba ifu lingangesandla, imvula enkulu iyeza. Khongozelani, vulela amatanki eCentral, amanosusa amatanki iziciko. Ndifuna izitya namhlanje, ndifuna amakhehlekazi ogogo bethu bavule amatanki. Bayayazi i-former glory, kodwa namhlanje, kunamhlanje kukhona imvula entsha, kukhona imvula entsha. Sunday school choir, kukhona into entsha lapha. Katakaraba rabasika rabasika. Kuthini na ke ngoko xa sihlangene? Elowo abe nengoma, elowo abe nesiprofetho. Khongozela wena mprofethi, vuka ntombi Zayoni. Masiphume namhlanje sididizele. Masisuse the wine skin, masisuse esidala, masisuse into endala eyaziwayo, kodwa kuthiwa into entsha. Namhlanje sifuna ivula, sifuna ivula kwaye xa sihlabelela masive imvula ngenxa yento zafunda urabasata kenderekelima Zazala ewe izandla yingqolowa. Awuzuleka nto, akuzuseka ngqolowa, ngoba ibandla yindawo yesonka. Akuzuseka nto, akuzusiyekela nto. Ibandla yindawo yesonka. Isandla senu ke siyozala ingqolowa, ewe. Iphalale iwayini entsha nayioli imikhombe yokukhongozela. Ndonibuyiselela okweminyaka. Xa nifuna i-revival ebandleni, yinto ethi buyisa into ibikade ikhona. Ibandla, ndithe apha phakathi evekini, ngabantu ekumele baguquke. Xa ungenzanga kakuhle, uyaziphakamisa izandla uguquke. Now i-restoration yiyo le mayenzeke namhlanje. Anithi kathi isandla senu, khawuthi kathi isandla sakho kuloo ndawo. Yi-restoration lesithetha ngayo. Kulakaphaya. Ndonibuyiselela okweminyaka eyadliwa inkumbi nangumkhothululi nangumgqikela. Ndiyobuyisa into ezatyiwayo iminyaka, ndizobuyisa into eseyilahlekile. Uyayazi wena, nguwe ozaziyo, nam ndiyazazi. UThixo uzokwenza i-restoration emzimbeni wakhe. UThixo uzokwenza i-restoration ebandleni lakhe, and xa esenza i-restoration akabuzi mntwini. Uyenza ngehlobo afuna ngalo, wenza ngomntu afuna ngaye, wenza ngehlobo yena enguThixo azodunyiswa ngalo. I will restore what is stolen. Konke kweminyaka, konke kweminyaka, makhulu, uthi uThixo uzakubuyisa konke okwaziwayo. Andiyazi into elahlekileyo, kodwa namhlanje xa ifika le mvula yenza kuqokolela, kuqokolela. Ndithe ndifuna sibe prophetic. Yi-promise le, ndiyabuyisa konke kwalahlekayo nokwatyiwa ngumkhothululi akwaminyaka, kodwa uThixo ebuyisa ngosuku olunye. Alabakaros, kubeka. Nangumnqunquthi impi yam enkulu endayithumelayo phakathi kwenu. Niyakudla nidlile. Niyakudla nidlile. Nihluthe. Nihluthe. Nilidumise igama likaYehova uThixo wenu oniphethe ngokubalulekileyo. Nivi yo, nibalulekile, nibalulekile. During the week we were doing the work of the evangelist, but now on Sunday we need to dwell more with scriptures, because this is the body of Christ, umzimba kaKristu. Now sifuneka sigxile apha ezwini. Ibandla lihlangulwa ngezwi, ibandla lihlangulwa ngezwi, not ngendawo, not ngezinto zethu, not ngezinto zabo, kodwa lihlangulwa ngezwi. Now izwi endilinikwe namhlanje lelokuba nina nibalulekile kuThixo. Kuxolo kwesebenzisa lamazwi, kodwa nilibandla elibalulekileyo kubani? KuThixo. Niyakudla nidlile. Awuthethe nomakhelwane, ithi ndiyawuhlala ndlini. Hayi madoda, thetha ngokungena apha efrijini namhlanje. Kodwa ndiyavala mna, phela ixesha lam ngoku. Ndithi tata, ndiyodlandlile namhlanje, mfundisi wam. Noba ndilambile ngoku, kodwa ndiyawuthini? Uzothi sewudlile, kodwa kubekho into endiqhubeka. Uthi sewutyile, kubekho into endiqhubeka. Ngoba umzimba kaKristu ukuze asebenze, afunctione, ibandla lethu ukuze libuyele kwiposition, kufuneka ngabantu abadlayo. Bathi sebedlile, uthi uthini na tata? Uthi ewe, yidlapha. Uthi usajonge le, kufika omnye athi nawe yidlapha. Kuyadliwa apha, kuyadliwa apha. Abantu abazomelana nomxhasi Kristu ngabantu abadla bedlile. Abantu abazomelana nento zobumnyama ngabantu abadla bedlile. Abantu abazoshumayela into zonceda iSouth Africa badla bedlile. Haleluya! Yidla gogo, yidla. Nantso yethu treatment, nantso yethu into, nantsi inyanga enkulu, nali ichiza, nantsi isolution. Azozizwe azikude zilindele lona, hayi mna, zilindele lona. Noba ndiyashumayela, masive lona. Yidlidlile, yidlidlile. Haleluya! Yabasata nawudla idlile, ingadiki le nto, ingalahleki le nto. Joshua, nantsi into. Timothy, nantsi into. Paulos, nantsi into. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, ekuqaleni wayenguThixo, enoThixo waba senyameni. Oh, nalichiza. Khawungena emsebenzini ngomso, uthi nalichiza. Khawungena esibhedlela ngomso, naliyeza abafowethu. Khawungena ejele ngomso, nathi isolution. Khawuna mntana wakho uliphara, uthi naliyeza. Khawuye kulaa mntwana wakho ongalali endlini, naliyeza. Haleluya! Namhla nidlile nini? Yipromise, yipromise. Ibandla elerain, ibandla likhotha ngemvula, ibandla eselogxigxiza alifuna ukhotha ngaloo nto. Umandolo singathandazi njengoba siqhelile, kodwa sikhonze ngemvula. Ufama lo mntu othandazayo umanzisiwe, lo mntu oshumayelayo kulale nto ayilandayo, kulale nto ayithathayo, kulale nto ayesulela abantu. Silethe Moya Ngcwele yawudlala idlile. Niyakudlala idlile. Nihluthe. Yenze njani? Nihluthe. Yenze njani? Nihluthe. Suhamba ulambile. Elijah wayekuJezebel, phakama, vuka, yidla, sela, ngoba uhambo lude. Central noyika i-false prophet, vuka, yidla, sela, uhambe, bazonenzani. Sukhalima oko, bonga. Awutshintshe istatement emthandazweni, uthi bayethe, ufanele, kodwa ulamba apha esiswini, nomsebenzi awukho, uthi ungcwele. Utsho njani uThixo onganikezanga nto? Nditsho ngoba eyiloo nto, hayi ngoba endinikeze into. Hayi ngoThixo njengeprovision, nguThixo with, nguThixo without, nguThixo akenziwa zinto zakho uba abe nguThixo. Akenziwa ngumntu, akayonkomo yamdongwe, akakhontrolwa ngumntu. Yakwazi udlula entluphekweni unoThixo. Now ndifuna. Uhlobo lokulwa imfazwe semntana. Ayikokuthi sikhalimele imimoya yonke ebophe ukuthethwa kwezwi la. Yewuba uthi wena ungulizwi elinamandla elivula ubumnyama bubaleke unjengekrele elihlangothi mbini ngoba le nto ifuna ihluthisa abantu iswed ikhalakala xa ithethiwe ingena entliziyweni ihlabe ethanjeni igqobhoze kumongo iyongena emphefumlweni nantsi into enonceda abantu. Now, Holy Spirit must help us. Nilidumise igama likaYehova. Asenidleni idlile nenza njani? Nilidumise igama likaYehova. Mabathethe. Elecawa? Elikamshumayeli? Cela ngomso wena nawe onesikhalo namhlanje uhambe uphethe ipromise evela kuThixo yoba uyohludlile xa sowusidla ungabaleki in the presence udumise igama kaYehova. Uba abanye aba bazodla bedlile financially xa sowunikiwe ungayofuna esitratweni into zabo ulibale uba uyithole phi intsikelelo. Intsikelelo yam yoba ndibekwe kwindawo ezithile kukudumisa hayi igama lakhe. Kunabantu abaxabane noThixo abaphoxe uThixo andiyazi uba ngayibeka njani. Kunabantu abathe basothola into ezitangible eziphathekayo bathi hayi mandiyithole nje into ebendiyifuna. Bathandeka asizanga zofuna zipromises endibona le nale nale ndibona imoto andikho apho. Ndikho apho. Ipromise uThixo ayithethayo namhlanje yokuba wena uyodludlile, wena uyohlutha, wena uzodumisa igama lam. Thetha nawe. Wena owehlulekayo, wena odiniweyo. Kanto paparianto. Qhubeka mama because of time. Nilidumise igama likaYehova uThixo wenu. Oniphethe ngokubalulekileyo. Nivi? Oh, inkosi isiphethe ngenceba. Inkosi isiphethe ngenceba. Inkosi isiphethe ngenceba. Oh Jesus. Usesandleni. Uphethwe ngokubaluleki. Ngokubalulekileyo. Esandleni sabantu ungawa. Esandleni somntu siyadinwa. Kodwa kungcono. Kungcono. Noba ndidiniwe ndiyawa. Ndiwele esandleni sikaThixo ngoba kuye ndiphethwe ngokubalulekile. Kungcono kunoba ndiwele ecaweni, ndiwele esandleni esinamanxeba, esandleni esivuza igazi, esandleni senceba. Oniphethe ngokubalulekileyo. Oniphethe ngokubalulekileyo. Bangadani abantu bam naphakade. Bangathini abantu bam? Bangadani. Nidanile? Central. Now after this revival, ndiyakhonza kule veki eMonti ndivuye. Oh Jesus. Ayi madoda, ndiyakhonza ndinento egcobayo entliziyweni yam. Nangoku xa sicelwa ekhaya uba sikhonze i-youth week, no, I'm tired, ndidiniwe. Kho nto ndiyithole eCentral, ndinike noba ngu-2 days or 3 days nindisherelisele nomnye umntu. Amen. Ngoba kukhona into esiyitholeyo apha. Mna ndihamba novuyo, ndihamba ndinentlangulo. Khululekile ngoba lapha. Nditshilo ndathi andizisanga Thixo omkhulu, ndize kuThixo omkhulu osebandleni. Ibandla lihloniphekile kuThixo. Kahle kahle ngumzimba. Ukuze ibandla libe functional, lisebenze, lihambe, linyakaze. Nazi ukuba ndiphakathi kwamaSirayeli. Phakathi apha ku. Ukuba mna Yehova ndinguThixo wenu. Akukho wumbi bangadani abantu bam naphakade. Ukhona omnye uThixo apha esim-introdyusiweyo kuye? Ukhona omnye uThixo esimshumayelayo? Ukhona omnye esimphakamisayo? Akekho. NdinguThixo wenu, akukho wumbi. Sumdoubt. Sumdoubt. Sumgxeka omnye. Sumrhanela. Akukho Thixo wumbi apha ingenguye ulo makaphakanyiswe uYehova. Ehe. Kuya kuthi emveni kokuba njalo ndithulule umoya wam. Emveni kokuba kwenzeke le restoration, ngeyiphi enye into mandivale ngayo ngoku? Ndithulule umoya wam. Niyakwazi ukuthulula? Nimpondo kwanto nqimthetha izimpondo waba ndithetha into engekhoyo. Niyakwazi ukuthulula? Niyakwazi ukuthulula eMdantsane? Niyakwazi mntam ukuthulula? Yenze njani? Ndithulule. Yabona ke xa kuthululwa uyakuphoseke wena ngokwakho. Ndiyavala ngoku tatam, ndiyavala ngoku because of time. Namhlanje sivale youth, sike sithulule. Kuyakuphi ngemihla yokugqibela, yokugcina. Ndatshetshani nabo inkonzo shumayela nam ngoku. Ndithulule umoya wam phezu kwenyama yonke. Ndithulule umoya wam phezu kwenyama yonke. Phinda le ndawo. Ndithulule umoya wam phezu kwenyama yonke. Phinde again. Ndithulule umoya wam Ewe. phezu kwenyama yonke. Uyaphuma apha ungena ebantwini ngophinda. Ndithulule umoya wam Wenze njani? phezu kwenyama yonke. Uzoshiyeka inyama ethini? Oh, Kuyoshiyeka abantu abathini? hayi bo. Hayi madoda, masingakhonzi nge-emotions, asingakhonzi ngehlobo esiva ngalo. Masike sivumele umoya athululwe phezu kwenyama yonke. Ehe. Ndithulule umoya wam phezu kwenyama yonke. Baprofete oonyana. Benze njani oonyana? Uvumbuke phi imvula yeprofesi? Benze njani oonyana? Baprofete oonyana benu. Imihla yokugqibela siyavala. Ndiyawuthulula umoya wam phezu kwenyama yonke. Ungashiyeki isivala nje. Haleluya! Jesus. Ungashiyeki isivala. Namhlanje masivale ngale nto. Ndiyakuthulula ngemihla yokugqibela umoya wam phezu kwenyama yonke. Akhandeleke sitha. Andizujonga buso bantu, andizujonga bantu, kodwa ndiyokwenza le nto ndinguThixo. Kunabantu abazothulelwa, kunabantu abazogalelwa. Ingathi singatsho eCentral sithi galala Thixo, galala Thixo. Kulaa mfana oshumayelayo, galala. Kulaa gumbi labantwana bakaSunday school, galala, galala. Ibandla lethu madoda ngabantu bekunxiliswa ngamandla kaMoya oNgcwele, ibandla likaMoya. That is why on that day ndithe kwabhalwa kwilogo yethu, bound in fellowship by the Spirit. Libandla lokuthululelwa, libandla lokugalelwa. Haleluya! Siyavala. Uthi uActs, awuzuba samfunda incwadi yeZenzo chapter number 2 verse number 1. Babehlangene, bemxhelomnye, be-united, bethetha into enye. Ngoba ibandla elithetha into enye, uThixo usebenza ngamandla. Ibandla eli-united, uThixo usebenza ngendlela esisimanga. Babehlangene, behleli ndawonye. Make sikhonze ngo-suddenly, make sikhonze ngesaquphe. Wahla umoya wahlala phakathi kwabo, wahla umoya wangena phakathi kwabo. Bhayibhile bathetha ngalwimi zimbi, zahlala kubo njengomlilo. Namhlanje make sikhonze ngale rain, make sikhonze. Ungavumi siphume apha uThixo engakugcwalisanga. Ifuna wena, ifuna wena, ilambele wena, lambele wena. Hey. Cela uphela, cela uphela. Kukhona into endingekayiboni, kukhona ii-miracles nee-signs and wonders ezingekabonakali. Kodwa uYesu xa ehamba, niyakwenza endikwenzileyo nangaphezulu. Bamba apha ke, bantu abatsha, not contradicting with the word, ezingachasananga nanto Yesu, so that sikwazi ukwehlula imimoya phakathi kwemimoya. Ithi iBhayibhile in the book of Genesis, ndiyathandaza ngo, he separated waters from waters. Akunzima ukwehlula umoya phakathi komoya xa ungenamoya. I-source of power. Baninzi abantu bashumayela, kodwa amandla avelaphi? Nantsi intombazana kwincwadi yeZenzo 16 isithi aba ngabakaThixo, aba thetha inyani, kodwa umoya awunguwo lo sihamba ngawo. Noba inyani, kodwa ayiseyonyani ngoba ayiveli kuThixo senyangweni. Nawehlula njani imimoya singagcwaliswanga? Umoya Ongcwele makasincede ke avuse ibandla elithi "I am thirsty", ibandla elinxanwayo, ibandla elingafuni uhlutha, elithi "I want more, ndifuna wena more, Thixo, more, Thixo, more, more." Ngavula itanki lakho namhlanje, levula ilapha phakathi kwethu. Cela sivale amehlo ethu, ugobe isihloko yakho. Asizuba saya kwezinye indawo besongena kuzo. Cela siphela apha. Ungaphosani nalemvula uMoya Ngcwele afuna uyithula phezu kwempilo yethu. Ubona lo mthandazo othi, "Thixo, uyalivulela itanki namhlanje, galela the former rain and the latter rain." Babale kuzaba ngaphambili. Thixo, Moya Ngcwele, galela the latter rain. Ndifuna ukukhonza ngigcwalisiwe. God bless you. Linde wena, ngibale kuzaba ngaphambili. Ndifuna ukukhonza ngigcwalisiwe, khonza ngigcwalisiwe. Ootata bam bazothandaza nani. Ndifuna ukukhonza ngigcwalisiwe. Cela ngibancede nje asari ngokhoba balamasika khalama basataka. Cela sibancede nje bajike bajonge ngapha. Ota khalama basandeke. Ah, limakasuta palakasu. Ukhonza agcwalisiwe. Thank you, Jesus. Umfundisi wam uzoza ngaphambili, tata wam. Akabasita khalababasha. Phambi zakho lapha ngaphambili mama. Alabakhandorobokotoroboshita. Ngesaquphe. Ngesaquphe. Wehla umoya. Indlu yayo babekuyo yanyakaziswa. Moya Ngcwele, naba abantu bakho baze kuwe, uthi uyawuthulula umoya wakho phezu kwenyama yonke. I pray now in the name of Jesus Christ, the name given power and authority. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Touch them now. I need it. Oh, I need it. Every hour. Oh, bless me now, my Savior God. I come to thee. Oh, Bamba ndithandaze. Andazi noba if wandile. Ubuhlungu ulahlekelwe yinto obunayo. Akumnandanga ulahlekelwe. Bekufanele selibandla. Le nto ithethwa siyithatha ngumoya kaThixo. One, ulahlekelwe ngumthandazo. Two, ulahlekelwe kukuzila. Akusenayo imvulo, akusenalo isuku onika uThixo. Bendicimba masawuphuma sisithi, "Thixo, ndibonile." Yenye imeseji ebuyisa izinto zethu. Noba umi kuloo ndawo umi kuyo, andizuthi izapha phantsi, kodwa ukulahlekelwa, xa sowulahlekelwe uzenza iinto zikaThixo ngengqondo. Ngoba usazi akho nto ningayaziyo yalapha enkonzweni, kodwa ube wena laa nto yakho ilahlekile. Sizothi namhlanje silibandla laseCentral, ukuba buyingcwele uyibona ilahlekile bani, moyingcwele uyibona ilahlekile kum, yibuyise. Kuthiwa sityelwa ndonibuyise. Umoyingcwele ufuna ukubuyisa, ufuna ukubuyisa laa nto yakho yayikuvuse ebusuku. Wavuka ebusuku uthi, "Bawo ingcwele," ushiye ingubo ubheke kwirume ngapha esentaneni ngoba ungafuni ukuphazamisa abantu. Konke into ethi manje ivuke ebusuku, yayaphi laa nto? Sizothatha into zethu. Uthi lo mzalwana, uthi khongozele. Papa, ndithandaze, ndifuna sonke sikhongozele. Uyayazi into ekhongozela? Thika akakwazi ugalela kumntu ongakho ongephethanga. Siphethe isitya namhlanje. Sokhona. Soba into yam umthandazo bendikade ndivuka ebusuku namhlanje ndiyawukhongozela. Bawengcwele.